Hello guys, good morning beautiful people. Good morning, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet, or if it's the first time coming across this channel. Let's review Married at First Sight season 3 episode 2. Sinobhuti apho, bhuti wethu, ubhuti omdala uO'Brien from eSoweto. Uthi ubhutiza has been single for the past year, una-38 years. Past year single. Hayi man, why ndingakubhilivi nje O'Brien? Why? Asazi ke mntasekhaya, xa uthi ubusingle siza kukholelwa, sizawuva le nto uyithethayo. Uthi ke ubhuti O'Brien ebekwi-serious relationship ezimbini ngexesha elinye. Yho he, nantso ke. Uthi enye le yezi relationship ibe na-12 years, enye na-6 years. So ubhuti ebezirhuqa zombini ezi relationship, enye na-12 enye na-6. Ibise-relationship nje or ibingumtshato? Ithina le nto. Ungahlala nomntana omntu i-12 years yonke kube khona abantwana in between. Hayi, andiyazi, wishy. And then uO'Brien uye wapherwa noLorinda. uLorinda ke Mabunda una-32, very beautiful. Yho, mhle lo sisi, a lady from Mafikeng, accomplished, ufundile usisi, ugorgeous. Hayi, uLorinda is a 10 out of 10 man. And then uLorinda uyibhosi man, uyambona nje na the way athetha ngakhona, ahamba ngakhona, akaceli nto emntwini lo. Sozathi hayi khandiphe imali yesonka. Imali yesonka unayo yena self. Indoda efokofoko apha ingayowabhum phantsi kuLorinda, I'm telling you. Uthi ke yena kuLorinda usingle ngoba abantu abam-aproachi amadoda awezi kuye. Ndiyabona uba amadoda intimidated bubuhle bakhe, kukufunda kwakhe, yonke le. So asazi ke uO'Brien uba uzawumetsha namhlanje kwesi standard asifunayo uLorinda, or kulo mntu kudala emkhangela emfuna. So ifemeli kaO'Brien ke iye yaba shocked kakhulu xa uO'Brien ebaxelela into yoba uyatshata, but ke babuya bamkela. Umamakhe, umama kaO'Brien ke wacela uthandazo, wathi ucela umthandazela uyini mzali, ukhokhelise ngomthandazo entweni yonke oyenzayo. I really love that for uO'Brien bethunana. And also naye ke ifemeli kaLorinda ibishocked kodwa bethunana nayo, but bakhawuleza bazibuyisa. Bendiworried njengogogo ngoba kaloku abantu abadala bayothuka bethunana xa bexelela into ezinje, umntu angakwazi ishokhi umelana nayo. Kodwa ke noko uye waba rayithi ugogo, and ifemeli yonke yamnikeza ii-blessings uLorinda, yabesitsho uba uLorinda yamthanda. I feel both families zi-warm and accepting. Asazi ke sawubona xa sekuhamba ixesha. And umama kaO'Brien shem uye wamhaga, wathi uO'Brien, yho, this is the first time ndifumane ihug from emzalini kumamakhe. Siya-understanda bhuti, siyabazi African mothers uba abayenzi, they don't do that, bahaga ngee-occasions. So umtshato wakho ube yi-occasion oyifumene ngayo. So kuye kwayiwa ecaweni ke kuyotshatwa. Kuthe kakungena uO'Brien, ifemeli kaLorinda hayi ya-aphruva shem. And then xa kungena uLorinda, ifemeli kaO'Brien yona iya-aphruva except umama khona. Hayi, akhange ndibuthande ubuso bukamama kaO'Brien, ingathi akathandisisi. And wabe enento ii-comments nje azithethayo ezingekho mnandi, uba ubuhle bakhe. Loo nto ayithetha uba ungumntu orayithi, ungumntu olungileyo. Hayi bo mzali, banikeze itshansi kaloku ntombazana. Uye wothuka kakhulu uO'Brien shem xa ibona unkosikazi wakhe, wakhuza, but wabe evuya. Ndimbona uba uyavuya, uncumile, yonke ifemeli yabihleka. Ndatsho ndathi at least le i-couple ndiyayinika itshansi, because i-attraction iyabonakala, i-attraction phakathi kwabo bobabini uba ikhona. And then bayahleka bobabini, yenza izinto zibe lula. At least ukuhleka yenze umthwalo ube lula, ukwazi nawe ube relaxed a bit. One thing I'm worried about ngugogo kaLorinda, because ugogo uye wathi yena she's spiritually gifted, and then izinto zakwamoya uyakwazi uzibona, ziyavela kuye. Hayi, asazi ke gogo,
kuzobonakala mntasekhaya xa sekusiya phambili uba exactly kwenzeka ntoni. Usual abantu bakwamoya ke izinto abaziboni nje zingenzeki. Asazi kuba ugogo ubona ntoni exactly and naye akafuni ukutsho, akatshongo uba yintoni ayibonayo yakwamoya. And naye ke umama kaO'Brien angezi ngalaa ntloko yoba abe ngumamazala onqwabalala. Nje beseyisithi nje umakoti wakhe umhle nje, umhlamba akanantliziyo entle. Mnike itshansi kaloku lo mntu uyaqala umbona awumazi, kodwa ke ufuneka umfunde mos, uzambona apha ekuhambeni kwexesha uba intliziyo entle unayo or akanayongo. Ungamfundi kakubi umntana abantu ungamazi. My overall thoughts about uO'Brien noLorinda, I feel at least man bamatured bobabini and then they look ready for yonke le nto, and also they warm nje bawoma between bona bobabini. Iwari yam nje it's i-baby mama drama, because utshilo uO'Brien uba unabantwana in between eza relationship ze-12 ne-6 years bakhona abantwana abakhoyo. So I'm worried about i-baby mama drama uba kuzawuthini, but overall ndibanikeza i-chance. I am giving them a chance. This is my second favorite couple, so sizawubona between them uba kwenzeka ntoni. Let's hope xa sebesendlini bedibene bazube bethetha ngezinto zemisebenzi, ngezinto zebhizinesi. Bazawuthetha nje ngabo babe warm, babe soft phakathi kwabo nje bobabini. ULorinda angabi yibhosi endlini, ukhombisa ngathi uyibhosi. So abe soft nje xa efika endlini, abe mushi marshmallow. Asazi ke sizawubona xa ixesha liye lihamba. Mandiyibeke apha ke le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. Until next time, ndiyeza nekhapuli elandelayo. Thank you so much. Bye for now.